Ayo, jemput. Sabakan lima jari, jemput. Iya, sabuk di tanganmu. Si merah tapi di atas dulu. Halo, udah lagi. Iya, si merah tapi di atas. Halo. Parsotik, parsotik. Kawaki bae. Kawak. Godang namanya habis koli bae, penonton. Lima jari, sabuk di sabak mati, sabuk. Iya. Oke. Baik, baik. Nah. Ya, udah angkat ke atas, oke lah, wajib itu dah, kebuka. Angkat ke atas, ya, wajib itu dah. Iya, baik, sabar hati. Sadia mana, Pak? Iya. Udah mana, mana, Pak? Belum kenal dari protokol. Iya, iya. Nah, baik, cukup. Sabakan lima jari, cukup. Iya, sabuk di tanganmu. Oh, tengah terus. Pilih si merah. Wah, enak. Oke. Iya, termasuk. Iya. Termasuk mas satu ini apa? Satu ini apa? Termasuk. Iya. Siap, bro. Asa seperti itu, bro, ini sah. Udah mau bikin duitmu. Iya. Siap, bro. Bro. Siap, bro. Mana siap? Oh. Kantung na sada ai siapa? Orang siap. Ayo, Bapak, siapa, siapa? Gue cuma. Ya, selamat lah. Asal si wanita kami. Pertulang itu suara-suara itu, enak aja. Iya. Saya dengar kami enak, mereka sepakat di sini. Kayak cuma. Yang terbaik nomor kali gendo apa lagu ini? Ya, lagu ini. Siapa yang resmi? Lagu ini. Lagu ini, lagu ini.